faní di hól noóibo Ruáingar muckilot. Sukor faní di hól noóibo Ruáingar muckilot. Hañdor bonduk loinai ólo jehádor moidanot. Laibo? Ki laibo? Toré no hoilam de, baforé hoilé. Eçé zodi endilla toré hoilé, zuda gorí diya laibo. E baforé maille maribo, one hoibo. Bas ari. Beci asor óile, tui tai mate. Añáre hoódde zure, añára hon duccán goillám, e foijjonto añárar uore eto nirjaton zulum, Arkanor maze azadi óiye loti, 47 loti, er age loti, engori añára zulumor cikar. Ki haron na? Hon hamman añára naformani gorí, ziyánor duara beizzoti aiccé. Ói maze maze bafi. Hono ekkán tuáñi no. Sinta goittó. Ehón añárattú sinta gora foribo. Hon harone beizzoti aiccé? Hozrote Abu Umama rodiyallahu taala anhu bornona gorédde, "Raaitu sikatan wa alat al haras." Ekkán zagat nahol zuwa atta tatta keti gorédde, fola mola, endilla zatiyo zinis añí dekí. E górot. Huzurore zai hoiyé, "Ya Rasulallah, endilla endilla hotá, itarar maze beci saz goribar alat ól asé, ketbari goribar zinis. Añárar decót nahol zuwa, fola mola, fergua mergua, al goribar saz zinis lagéi niki?" Huzure hoódde, "La yadkhulu haza baita qaumin illa azallahullah." Añárattú hoódde ki harone beizzoti óiye, hádis ibár maze icára asé. Allar nobi formadde, e nahol zuwa atta, sasor saman, iín ze górot gole, e góror maze Allah beizzoti fowara kule, beizzoti zafai zafai fore, ze górot nahol zuwa táke. Allar nobi formaiyé de, ar honodin fúinno na, fúinno na, no fúinno, no fúinno. Huzur, nahol zuwalor bornona goródde, bosór tiya dán tuli háiyore moloi asé. Sanda gorí. Hádis corif. Iska matlab kya hai? Al no goille háiba hottú? Hotá uggwá asé né nai? Añárar decót sal no goille háiba hottú? Ó hotá asé. Allar nobi formadde, izzotor sáte háibar uggwá lain asé. Ibá bad zaibo, beizzotir maiddome háibar bebosta óibo. Ar zodi izzot no beizzot, no mato kiyó? Gai goruwe lesor bari hoçé mare de? Gola berai mare de. Gai gorur hál óile, bolod gorur hál óile, kom az kom hasí mikká fore. Bolod gorur les baiththá, gai gorur les lamba. Kiyá? Ere mani asé. Les ibá diyé de, uçár maze masi tasi buli durai golla. Bolod gorur cíng lamba, holla laille oddók masi uri lagói, ar oddók olla lesot olam bana laibo, baiththá óile ham solibo. Moicór cíng lamba, etolla lese bebaiththá. Ikká laille masi zagói, ekkán olla buli baiththá lese loibo. Gai goruttu cíng baiththá, laille ódor gun lore de. Etó lamba les diya foribo de, diba holla foijjonto óiye. Etolla gai gorur les lamba. ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی۔ ستار خانہ تو نے کب رائیگاں بنایا؟ Allah, tor hom sób kamottún hékmot dóri dóri hoó. Alsa, beizzoti, futtá zagar maze, defar maze, dakkon goríle, sukká bade kissú dahá no zai. Ful beraiya ujor dóri zaibo. Bade maicca, lori bosót, fiçor maze, sóñri bandá zaibo gorome. Toratori zai, anguri theng no dui nette nette, fakku aiyóre bas ói zaibo. Algora beci beizzotir. Engoriyóre beizzotir maiddome hána. Tóile huzur, onno gorí deháiyum hottá. Musolmane saf gorí zominottú dán no nelaibo. Dán goríbo, saf goríbo kafere, sombol zomaibo kafere, gór dor, duniyabi zinis banaibo kafere. Añára ítarattú loi loi hái. اس کو کہتے ہیں غنیمت۔ Gonimotor mal. Boiya háiba. Saf goríbo, ó musolman. Duniyar sób zinis banaibo, ó musolman. Pelin banaibo, ó musolman. Sóriyam de añára. Ostro banaibo, ó musolman. Mariyam de añára. Loiyóre, اس کو کہتے ہیں غنیمت۔ Gonimotor mal. Gonimotor mal mane sóiler de dán no. Gonimotot ki óibo? 20 mulukor Amerikar soddari gorí, NATO, Afganistanot furai dibar lagi musolmanore. Adunik ostro, jet plane óite, helikoptar óite, ze hono unnoto man saman furai félai Afganistanot. Aibor somot ze lesun di, hala fent lal gorí, adá sera serai, uottú goijjaiyóre plane tuli daici. Bekkún ere táki. Musolman bái, zeddúr fare eddúr ekkán ekkán báñgi giyé, injiniyar aní, Afgani Taleban ókkole thík gorí, en bábe saloiya boinné de, endilla saloiya, iíne Allah no bái. Yaya, tara dheram ne, kiyar dheram goiya, Amerikar maiya bar giyé de. Ki nam? Hono hóbor nai. Age asíl de, abar asé. Ki? Donald Trump. Íte hoiyé de, Afganistanore añárar ostro gín ferot diya foribó. Añí dabi gorí. Ar hoddúr asé Allah bái hána, iín zominot félai dibolla. Essá to bossára séraiye. Ostro bana no foribó, banai agún tuáñr óte. Alo gora no foribó, háijja iba tuáñr. Kujja mara no foribó, íte goru falibó, simbi ki fuan fuan. Añára koboror din aní aní, uda zora zora háin de. Izzot no, izzot isát. Izzot yián raikká fore, nakol zubanot, etán buzái bade. Izzot yián raikká fore, há? Wá. Allah. Rakón na to Allah. Raikká fore. Beizzoti aiccé hottú, hádis koilam. Izzot faiba fore. Allar nobi formar, rasul amor al Islam. Mul jinis óiye de manamani. Islam. Al Islam, gardan nehadan, bataat. Kúciye manibálla Moulare holla lagai don, ziyán goiyón mani. Iska nam Islam hai. Umuduhu sala. Tuáñr Islam mozbut óibo namazor duara. Iman mozbut óibo namazor duara. Namazor bout fozilot. Duniyar maze gurbot no táibo, koborot azab no táibo. Hácor moidanot amolnama faiba, fulsora bicor moto faraiba, isab sára jonnotot zaiba. Duniyar bukor uore uda nomaz fori fori táile fiça háiba. Izzot kore, yar fore cobdo, zurwatu senami al jihad. Senam mani suttali, zurwatun mani tulla. Biris goru suttali, uottú tulla táke diba, añçi bosór ekka ekka lore ar. Endilla suttali ola biris uggware, agor furan biris banda di bela ehón. Lamattú kissú nai, dañr dañr setta asé, bura bolot. Suttali nai. Agor biris. Fuainde hoódde, hé? Ibá loiyóre, añár dadaró furan biris loi, ibá loi ekkán lorai do. Uñsa uñsi gorí niyé. Uibá to biris asolot zibá asé, suttali larer, thénge meçi uarer, ek rot, fisóttu brot, brot, faihána niyé. Bura bolot, ek kurai niyé, uarai giyé. Suttali nai. Birise hoódde, ibá to murubbi aiyér de malla. Ibáre maitto corom lager, ar ibá keén aiyér, ibá song dóri tiyari. Hotom bade aste aste zaiyére, ebbe lorai goré fán gorí, birisor dhake zai, hane hane zai, ki ki hoiyé hoiyé hone óibo? Biris goru ekkur ani bone giyé. Tarár bácar maze hoódde, hoódde bolot ibáye birisottú maf saiyé. Uibáttu suttali accíl na, bolotottú suttali accíl na? Ehón asé né? Ibár ehón izzot goré na? Suttali no táile izzot no goré. Islamor izzotor saman, suttali Islamor al jihad. Jihad sári oinno lane duniyait bosobas goríballai nakol zuban loi solile latir fuisar malik óibo. Cíng masottú keñça báñgi lez di thainne fán céi céi goré. Jihador program zette tákibo, musolmanor átot sób tuli sai no faribó hono kafer. Etolla eggúa hotá. Hoódde huzur, kena dua goijjón na, ar fuañitte uriyóre kañdiyóre, ar Allah, kañdiyóre ham no óibo. Sukor faní di hol no óibo Rohingyar muckilot. Sukor faní di hol no óibo Rohingyar muckila. Handor bonduk loinei olo jehador moidanot. Eto ammá hoi dibar mani hoilam de. Izzotor sáte táite mone hoile ki lagbe? No buzón, lagbe tákbe. Ki laibo? Ki laibo? Añára zibon